Hey, into yogula katata uMosamseleku, I think inoba yinto kwayo nesign yoba funeka beqondisise izinto within ikhaya, especially ke ngoku xa ungumntu onesithembu onemizi emininzi. Masiwuyeke ke lo umtsha asawuqalayo le seyikhona imizi, and then kuphinde kubekho abantwana ke ngoku aba anabo. And then ke ngoku njengoba besivile ke uMpumelelo ebewachaza ke uba hey, utatakhe ngoku begula kakhulu esesibhedlele uye wayolela wathi hey, ingathi yena ngoku uyahamba, so yonke into uyishiya kuye noLwandle. That's what uMpumelelo said ke encokola noLwandle ngotya bebeyotya. Uthi wade wathi hayibo njani ndingekagani nogana, uthi wathi utatakhe ukufa akuzolinda wena uba ugane. So niyabona ke ukuba sesitsho wathi ushiya yonke into kuyo nemizi yakhe, iyabona nezinto zishiywa kubo. And then ke ngoku saphinda samva uMpumelelo xa ke ngoku ebephawula kwinto bebeyiva ngomayeni mene chaza uba hey, ingathi into yale nto uba uMpumelelo enikwe laa mzi wakokwabo uKhayakhulu ingathi iyathethisa, because ke ngoku uMacele bethetha ngento yesayithi. So ke ngoku uMpumelelo wathi yena into yakowabo izawuhendlishwa ngabo, nezigqibo okanye ii-decisions zizawuthathwa ngabo ezintsizwa, akho mntu uzawukwenza ii-decisions ngento yakowabo. Inoba ke ebhekisa kuMacele xa utatakhe sithi hayi uzawukhe athethe naye. Ndiyacinga uba he bethu nani niyayazi ke mos uba utata uMosamseleku unaye nosister wakhe, na utata uMosamseleku wenze kakuhle wawakhela amakhosikazi akhe, but then ke ngoku phaa kokwabo uKhayakhulu ukhona nosister wakhe. So laa mzi ke ngoku asingulo, umzekelo kwa isayithi le yile yayingekamamakhe okanye nomakhulu wakhe, so it means ke ngoku kwalikhaya likasister wakhe. So ngoku xa ezawunikezela ngayo usister wakhe yena izawuthini into, niya-understand? And then kuphinde ke ngoku kubekho uSne. Now uLwandle ebekhe wathi ngoku edibene nomamakhe, umamakhe embuza ngale nto ke yokwabiwa, and that wayembone encokola noMakhumalo, wabuza uLwandle ba hey, what's going on with the house in Mzumbe? Waphendula uMacele esithi okwangoku nguSne ohlala khona. Niyafunda nalapha kuthiwa for now Sne is the one occupying it, not that ba unikwe uSne officially ngeyakhe lilifa lakhe. uLwandle ke wade wathi hey, laa ndlu akho nto intle kuyo kanye irayithi, ifuna nje urenovathwa xa iyonke. Now urenovathwa izabe renovathelwa bani? Irenovathelwa uSne? I don't think so. Umamakhe I don't think so, because wethu akasozahlala eMzumbe, so inoba uyazigumbela ke loku yena. So uLwandle ke ukumna kuba inoba yena eyazi uba kuthiwe uMpumelelo yena uzawufumana uKhayakhulu, and then ke komnye unkosikazi wakhe mhlawumbi ube nathu ke uyaba phaa kwamayeni, mhlawumbi mayeni xa sengekho okanye even ngoku ekhona andiyazi. So inoba yena uLwandle ubale banaye eMzumbe uzawufumana phaa umzilo kamamakhe, because uMacele yena wathi akangekho akwazi uyohlalisana namakhosikazi katata uMosamseleku eMzumbe, indoda yakhe awuthele next door. And then kuphinde ke ngoku naphaa eSeepark mhlawumbi izawuba likhala boke noAbongwe, mhlawumbi nomnye unkosikazi wakhe uyaba phaa. And then uSne ke ngoku uzawuthini? And utatakhe wakhe watsho kuSne wathi, Sne, I am worried about you. Xa sendingekho uyawuba yintoni, kwawuthini ngawe? Uyayibona? So sekuvela ke ngoku nangoku ba uSne uyawungcuchalaza ke sana, kuzabe kungekho Khayakhulu, uMpumelelo uzabe phaa, uLwandle inoba uzawungena phaa emzini kamamakhe. So kungathi kwawuthanda uba nzima ke sana, uSne ingathi ngeba nguthukzini enze iplani, alungiselele imini mhla utatakhe engekho, ngoba ke uzawukhutshwa ngosomvana uba akaqondi. Awanda ithini into kasister katata uMosamseleku? Asisamboni ewe ke kwi-reality TV show mhlawumbi ke wakhetha uba yena nonyanakhe hey baphume, because hey izinto ziye zitshise, because sasikhe sabona nangokuya wayekhulelwe, sabona nangoku ngathi uzawutshata kwisithembu naye, but ingathi zange idilunge loo nto leyo. Mhlawumbi wabona uba yena engathi ayimlungeli yonke le nto, sabona singamboni. Inzima indaba yesithembu kunye namafa bethu nani. I hope utata uMosamseleku uzihlelile izinto zakhe kakuhle, ngoba siyazi kaloku ikhona into awakhe wanayo kunye no-Old Mutual, bethetha ke nabantu ngezinto ezidibene nemali nangamafa and so on, because ingathi sana kwawuba nzima mhla engekho. Khani ke nitsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto bendithetha ngayo kule video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.